Aniversário infantil vai dar a Lore Singhito, Lore oportunidade de ir para negociar antes Sira. Celebração aniversário infantil vai dar a Hatno Lore Singhito tinané, realiza pela seu governo dili sábado Lorong Ruanulu, foram agosto tinan Rio Rua Ruanulu Resing Rua. E ambiente celebração né, governo autoriza negociar antes Sira, fansasan e a área tasi imun pela seu governo. Adelina Freitas, negociante produto tais, prensa fatine, desde Lorong Senulu Resing Walu, Fulan agosto liba senti contente ho fatte negosione. Depois ato halo gua senuma leva Rusia senai ino se kopo leva di industri na maka hotan na Rusia sitai ino le sento ino mes pati ino kama pasta senu kato senu kalis nene tamo halo na sitai ino kira sanu na sitai Carteira. Fa no falling entre dólar americano ida to lorong americano walu dólar americano ida to lorong dólar americano lima ho negosine kada lorong hetan osang basic dólar americano atus ida nia ho negosine deje tinang ring rua sanulu resing walu antes ne ni inclui ia centro senai no sefope no participe formação ia indonesia kona basuku tais ba pasta carteira no sasanselo kona basuku pasta no carteira ha hu ia tinang ring rua sanulu resing ha to ohin loron. Nia hu negosio ho osang ituang, no kontinuan negosio to ohin loron, bel sustenta sirania moris. Ia sorin selok, negosiante hu si grupu Estrella Arsenia Pessoa Vaz, mosa senti contenti. Futuro negosiante sirané precisa fatin atu bela fan sirania produto. Reportagem Epifania de Carvalho, Julia Dorrego, Televisão Timor-Leste.